En sér er fyrir þér eins og þetta sem mánu nefnir hugmyndi Vilmundar eins og með sko, skýrari aðgreiningu löggjafarvalds og framkvæmdarvalds og Já, ég er hins vegar ekki, sko, ekki hlindur forseta lýðræði. Ég held að það sé betra að, hérna hafa þingbundi lýðræði. Ég vil þótt að það sko, sé ákveð samkrull þar á framkvæmdavaldi og löggjavaldi. Forseta lýðræði verður úvalega mikið sko, lýðræði hins sterka manns. Mm. Og hérna, ég myndi nú ekki sko, telja að það væri heppilegt að, þessi sterkur réðu öllu. Það betra þetta eins og í Sviss að svona margir aðilar svona þrúkki málin sko og komist að niðurstöðu sem allir eru sáttir við. En maður horfir einmitt á þetta, sko við sjáum til dæmis fólk sitja á Alþingi Íslendinga mjög lengi, endurnýjun er raunum ekki mikil. Já, hún var mikil síðast. Já, hún var mikil einhverju leiti, við erum samt að sjá sko sömu ellismellina sko inn á þingi og búin að vera sko hálft íslenska bara lýðveldið á þingi. Ungu mennirnir á Alþingi eru ekki yngri heldur en þeir gömlu. Nei, og og er einhverjum hugmyndir það sko að skerða þingsetu manna eins og er gert í sömu löndum mér finnst að það er að skerða tímasetningar í mikilvægum embættum ráðherra og þingmanna og jafnvel dómara og svona þetta eru hérna já, er ekki sagt að menn sé búin að gera allt sem geti gert á fjórum árum og það sé næ í eitt kjördímabil segjum kannski tvö sem menn geti hvílt sig í setna kjördímabilið En nú erum við að tala sko að stjórnlega þingið sko að ég vera ráðgjöfandi fyrir ríkstjórnina og það má sko fyrir alþingi og það má raun og veru líka sko veltaði fyrir sér sko að það er alveg ljóst að það má búast við því að kvótaeigendurnir og fjórflokkurinn reyna að koma sínu fólki þarna og það voru raun og veru ekki setta neina reglur það nei. Þegar stjórnlega þingið var sett saman er ekki íslenska þjóðin sko, sko í bara hálfgerði gíslingu hjá þessum flokkum sko að því leiti að það mun ekkit það er mjög eins og með persónukjörið og í 300 manna samfélagi þá finnst manni að þetta vera mjög auðvelt að koma líðræðinu meira til fólksins jú. En sko þarna er tilraun til þess jafnvel þótt að þetta sé skilir því að alþingi hérna muni krukka í þetta á eftir þá er það raunverulega sko kjósendur sjálfur sem ráða þessu hvort þeir séu gíslingu eða ekki. Það verður bara hver að gera upp við sig sko. Þessi gíslingum virkar ekki ef að fórnadýrið hérna viðurkennir ekki gíslinguna. Nei. Þannig að stjórnlega þingi geta valist inn menn sem að neyta þessu og koma bara með þessa nýju reglur sem fólki vill og síðan hérna getur alþingi ykkur sannlega hafnað í. En þá náttúrulega eftirleikurinn er þá væntanlega í næstu kosningum að það væntanlega kæmi fram framboð hérna þar sem að hérna gengju með annars út á það að þessar breytingar eru gerðar og þá hérna kæmi einhver ný minnstur og alþingi og það væri því leiti öflúra sem að hérna fleiri kjósendur tækju ábyrð sína til greina það þess að menn eru búin að valsa alltaf lengi ábyrðaleysi. Hérna er það er alveg furðulegt ábyrðaleysi í þessu landi, hugsið ykkur að það kemur hérna einhver spánskur hérna kaupsýslumaður og hann hirðir miljard frá fólki út á það að það fái 200% vexti af því sem að leggur fram þetta er náttúrulega bara hérna, þetta er geðviki hugsið ykkur að hálf túnaþing er í einhverju braski með að fá lánað til þess að eignar sparisjóða því að Pétur Blöndal þingmaður að það verið sniðut. Nú er allt þetta fólk gjaldþrota. En er ekki eitthvað að bara þjóðinni og maður hugsar sko svo siðferðiskennd íslensku þjóðarinnar sko, þú veist, er hún ekki svolítið skrítið? Menn þykja atvinnuleysisbætur og eru síðan að vinna svart og finnst það bara eðlilegasti hlutur í heimi. Siðblinda er mjög algeng á Íslandi. Þetta er ekki sko þjóðfélag sem er í lagi og það er ekkert að kenna bara þingmönnum eða stjórnmálamönnum eða kvótakerfum það. Þegar sjálf undirstaðan er í ólagi. Það er að segja fólki í landinu, það bara hérna er rosalega óábyrgt. Og hérna menn svona skara elda sinni köku og menn segja helvíti spillingi þarna djöðl var nú gaman að vera í henni sko. En þú ert eins að bjartsýnn á að þessir umbrota tíma sem við erum á núna þeir munu leiða til þess að við þurfum að berjast fyrir einhverju að það breytist eitthvað. Já, mér finnst það sé til eins búsahalda bylting og þessi tunnu hérna bylting mér finnst að vera svona gott hérna góð breyting á því sem áður var.
og mér finnst að, að svo líka aukin tækni í samskiptum hefur gert það verkum að, að hérna, þessa girðingar sem voru skoðanir að það voru ekki aðra skoðanir en þær sem komu staði í, í, í dagblöðum og einhverjum hérna, umræðu þáttum í útvarpa sjónvarpi núna hérna annar hver maður blokkandi og, og Facebookin full af skoðunum þannig að það mjög líflegt ástand orðið í skoðanarskiptum sem var ekki áður Já. Þegar blöðin voru að skamta inn hérna kjallarreinar það eru gjörbreytt ástand þannig séð Mér langar að spyrja það út í hérna, landsdómsmálið hérna, sem, að, sem ég gekk nýverið yfir eða sem sagt það var ákveðið að kæra aðeins einn af þessum fjórum ráðherrum og svo eftir að sjá hvað gerist eftir það en hva, hvað fannst þér þessa niðurstöðu þingsins? Mér fannst hún sorglega því leitið til að, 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 að það væri bara einn sem væri dregin fyrir landsdóm ég held að það átt að draga fleiri samfylkingin hún bilaði þarna á síðustu metrónum Mm. Nú sjálfstæðarflokkurinn, hann stóð bara með sínum glæponum og, og það er sem sagt, þannig var staðan og það er þó betri en ekki neitt að Geir er þarna því að hann var þó forsætis, hann ber þannig séð formulega mest ábyrgð. Mm-hmm. Og telurðu, það líklegt að hann muni fá dóm? Sko, dómstólar á Íslandi eru náttúrulega skrípó mm. og hérna þeir kunna ekkit að dæma yfirstéttina. Kunna bara að dæma þá sem stila kartóni mm-hmm. af sígrétum og það er hérna það sem íslenski dómar að geta gert þeir hafa ekkit hérna eru gersamlega ófærir að dæma jafningja sína mm. Þú ert ekki bjartsýnn á ég er ekki bjartsýnn á sko, ég hérna það sem ég hef séð til dómstóla sko, bæði hérastóms og hæstaréttar ég hef enga sérstaka hérna, ég ber ekki traust til landsdóms mm. en það má segja alla svona dóma að þeir útvega sko hérna ekkit réttlæti en þeir útvega rétt þar sé að það kemst einhver niðurstaða og málið frá mm-hmm. og það ennla tilgangur dómsvalds að skýra út eitthvað svo að setja að taka út af borðinu og fara að tala eitthvað annað Já. En það ekki þar mjög sagt að sína réttlæti í því Nei. Það bara allt annað mál, dómstólar ekkit í því að útvega réttlæti Þeir líka tíðrætt á blogginu um þessar svokvöldlegu lagatækna að lögfræðingastéttina sem að virðast vera mikið því bara að fá skúrka síknaða já, það er svona, en eru lítið að sækja réttlætið Já, ég held að þeim sé kenta því sko í Háskóla Íslands að svona útúrsnúningar og orðhengilsáttu sé það sem að sé bara inntak lögfræðinar mm-hmm. og það eru heilar kynslóður að lagatekna svona tilkomnar og þeir eru mjög frumlegir ég man eftir einu sem var í sjónvarpi og flutti langan fyrirlestur engalífeyri sjóð sem hann hafi búið til fyrir einn bankastjóra og hvaða reglugerðir og hvernig lögin væri þetta þetta var alls saman sko hérna miski, sko þetta það var engin sko það engin lög og engar reglur til engalífeyri sjóð, þeir eru ekki til mm. en lagateknin hélt þessu fram að eitthvað sem hann hafi búið til sjálfur væri orðið að landslögum Já, það er orðið að því vel gert Já, hann stakk ekki einu sinni bros Hvað myndirðu vilja sjá gerast inn á alþingi? Myndirðu vilja sjá þjóðstjórn í einhvern nákvæm tíma? Nei, þjóðstjórn er víta gagnlaus ég hef enga trú á þjóðstjórn það er bara hérna fleiri og veri glæpamenn sem komast inn þá heldur en eru núna við völd það er svona eins og hérna þú farir sko hérna til mann sem er sko þakin hérna flugum sem er á svjúrum blóði sko og hérna ef allar að koma fleiri flugum að sko sem eru sko þystar þá bara deyr maðurinn en hvað heldurðu að sé lausni þá varla getum við búið þetta og ekki viljum við hleypa ja, brennuvörgunum að þetta nei sko við viljum ekki hleypa brennuvörgunum að það betra að hafa lélega stjórn en enga sko það er alveg þolandi að hafa svona lélega stjórn það er hérna það er margt verra til en lélega stjórn Lao Tse sagði nú að stjórna eftir að vera þannig að engin tæki eftir jómeri til þannig líði fólki best mm-hmm. og það er hérna lífið heldur áfram þótt að stjórnin gerir þessi mistöku æse verður einhver tíma leist og þetta hérna niðurstaða og botnfæst í þetta mál með heimilinn og svo heldur lífið áfram þetta er ekki það vest af öll af ómögulega ríkistjórn mm-hmm. og hérna það verður einhver tíma kosið og ég held að það sé betra að verði eftir tvö ár heldur en að verði í vetur sko, ég held að og þá hérna verður þjóðin kannski betur undibúin að skipta út liðinu ef hún vilja. Það búið að vera mjög gaman að spjalla við Jónas, við getum að spjalla hérna í allan dag en tíminn er hlaupin frá okkur, þannig að við ætlum að þakka það kærlega fyrir komur að hérna í Harmageddon Takk fyrir. Takk.